Hermano tur bon dia, feliz sabat. Um, pa mi ta un gozo un bia mas di ta den casa di Señor y pa comparti cu hermana e palabra di Señor awe meinta. Um, m'a titula e sermon awe meinta Bo ke keda afo? Na mi wak man di tur esnan ku Skucha bon, na mi wak man di tur esnan ku ke keda afó. Ok, un man bai laira, bon. Na mi wak man di tur esnan ku ke ta den. Ok, ora si. Alright. Uh, man sa ku Awe mester a pidi e guereronan di orashon pa bai kompañá mi un tiki mas trempan, pasobra tin ora ora bo tin responsabilidat tras di e piano e ta un tiki mas drùk i nos a train ayera ku e grupo di e Praise Team Junior pa nos por alabá Señor berdaderamente awe meinta di henter nos kurason. Anto pa Señor su grasia e sirbidor aki tin ora tin ku parti su mes den dos tres pida pero Mi ke gradisí e tres guereronan di orashon spesífikamente ku a hasi orashon pa mi aumenta. Normalmente mi no sa ta nervioso ora mi tin un para dilanti un públiko. Sí mi ke bisa rumannan, den momento ku e tres personanan ki tabata hasi orashon pa mi aumenta, m'a sinti e kurason ta bati fuerte. Dikon? Pasobra m'a sinti e kurason ta bati pa e pueblo di Señor. I ta mi sinsero deseo ku awemeinta mi por wòrdu usá dor di e Spiritu Santu pa komuniká Su Palabra na kada un di nos. Pa nos hasi esaki, laga nos tin un palabra di orashon kòrtiku. Señor nos Dios, na e momento aki nos ke alabá Bo santu i poderoso nòmber. Nos ke pidi Bo, Señor, tuma kòntròl di e sirbidor aki. Pa tur loke sali, o Señor, ta bini di Bo trono di grasia, ku nos kurasonnan por wòrdu alimentá, aumenta. O Spiritu Santu, tuma kontrol, ta nos orashon, nos petishon den nòmber di Hesus. Amen. Right. Mas segun mi ta prepará e sermon djawominta, mi di awe mi no ta bai tin introdukshon. Nos ta ban mes ora den e Palabra di Dios, pasobra e Palabra di Dios riba su mes ta poderoso kaba, no ta bèrdat? Ban ku mi den e buki di Mateo, kapítulo bintisinku. Nos lo ta awe lesando for di versíkulo unu te versíkulo diestres. Awor bisa, Amo bròder, atrobe dies bírgennan, nos ta tende ko'i te abri. Wèl, Un kos mi por bisa, kada bes ku bo lesa e Skritura di nobo, bo ta haña inspirashon nobo for di e Spiritu Santu. Ta p'esei nunka no laga di studia e Palabra di Dios. Versíkulo unu, E ora ei, e Reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidegòm. Na mi djis un tiki background di e parabola aki. Na e momento ku Hesus tabata kontando e parabola aki tabata ya solo a baha, e tabata huntu ku algun di su disipelnan na e Seru di Olijfi, na e banda west di Seru di Olijfi. No sa solo ta baha na banda west. Dus, e setting tabata ta ku nan a mira e bahada di solo i e anochi a kuminsá drenta. Te ora Hesus a konta e parábola aki na su disipelnan pa nan por komprondé un tiki e Reino di shelu. El a bisa, E Reino di shelu ta kompará ku dies bírgen. No pone muchu atenshon na e sifra dies ni na e sinku. E punto akinan prinsipal ku e maestro ta kier a mustra su disipelnan ta ku den e pueblo di Dios tin un kantidat di hende. Dus, dikon mi ta bisa esei? Pasobra tin ora nos ke pone hopi énfasis riba sifra. Si ami tin ku pone énfasis riba sifra, rumannan, mi ta bai tin problema, pasobra mi a nase dia diestres, mi a biba na kas number diestres, mi number di kareda na pisa ta diesdos diestres. Ke men, si bo ta un hende ku ta pone muchu énfasis riba numbernan, bo ta bai tin problema. Akinan énfasis no ta riba esei, e ta simplemente riba e estado di e pueblo di Dios den e último tempunan. E dies bírgennan aki, ke ta bisa? Nan tur tabata tin nan lampi. Ken nan tabata bai topa? E bruidegom. Mi ke bisa ki nan tambe. tradishon ta bisa den e tempu ayá, awendia ta un tiki otro, den e tempu ayá ora tin un fiesta di kasamentu, tur hende ta warda na kas di e bruid. Anto e bruidegom ta bin e ora ei na kas di e bruid, e ta bin buska e bruid, anto e ta bai kuné na su propio kas kaminda e selebrashonnan ta tuma lugá. Dus ta p'esei ta tin e nesesidat pa nan tei nan pa nan warda riba e bruidegom. Den nos tempu, den aplikashon spiritual, nos ta e iglesia òf e bruid. Unda nos ta bai shelu seka e bruidegom? Ta e bruidegom, Kristu Hesus, ta bini pa buska su pueblo aki na tera pa despues hib'é na shelu kaminda e selebrashonnan ta bai tuma lugá. Awor, mi por maginá mi ku den e setting ei, e bruidegom tabata un persona masha masha popular mes, anto kasi mi por pensa tur e mucha muhénan tabata snegí. Tur tabata bisa, Un bo tabata ami tabata e privilegiá. Pero di tur manera nan tabata kurioso pa nan mira e yegada di e bruidegom. Pasobra nos ta sinta den iglesia hopi bia warda e proseshon yega, anto bo sa ora e pitu kuminsá zona, ey, awor sí nan ta yegando. Tur hende ke para wak a sinti ki kawé ta mira kiko ta kiko, ta bèrdat? Nos maginá bo ku nan ta tin e goso ei di un selebrashon ku ta bai tuma lugá. Tur e bírgennan ta tin en komun ku tur ta tin un lampi. Kiko e lampi ta representá, nos sa? No, e lampi ta representá e Palabra di Dios. E zeta ta representá e Spiritu Santu. Ban ku mi awor na versíkulo dos. Sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Personalmente mi ta gusta e tradukshon na spañó mas tantu. Nan ta bisa, Cinco eran insensatas y cinco eran prudentes. Mi sa, mi sa, por ta e palabra bobo ta kai un tiki muchu, muchu pisá. Dus, e konteksto aki bo tin ku mir'é. Nan tabata hendenan ku ta tin poko tinu, pero tin di nan tabata prudente, anto algun di nan tabata insensato. Nos ta papiando akinan ketu bai di e iglesia di Dios, rumannan. Tin personanan prudente, tin personanan insensato. Awe nos no ta yama yu hende bobo. Na skol nan ta siña bo no yama bo yu bobo, pasobra e ta lanta kere ku e ta bobo bèrdat. Tin hende ku kisas tin ménos kapasidat pa komprendé kos, rumannan, pero aki den iglesia sintá no tin bobo. Pasobra e promé vèrs a bisa, Tur ta tin nan lampi, tur ta tin e palabra di Dios. Si bo no ta tin e palabra di Dios, lo bo ta sinta aki na awe meinta? Nos tur a bin aki pasobra nos tur ta mira importansia di e palabra di Dios. Pues nunka no pensa ku ami ta mas sabí anto e otro hendenan ta nan ta e virgen bobonan. No, no nos no haga esei, pasobra tin ora lo bo por keda sorprendé bo mes. Tin un kos mas importante den e konteksto aki di e parábola di e bírgennan. E dies bírgennan aki no tabata invitado speshal. Dikon ta importante pa nos bisa esaki? Pasobra si bo relashon'é ku e bida spiritual, Beibel ta bisa, Nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Nos tur, tur hende sintá aki den, ta pekadornan ku tabata falta e gloria di Dios. Dus den e sentido ei, nos no tabata tin un invitashon speshal ni dor di e bruid, ni dor di e bruidegom, dor di niun hende pa bai e fiesta. Ma Dios den su miserikòrdia a hasié posibel pa kada un di nos. Mi ta bisa esei pa no nos niun di nos kere ku nos tin mas privilegio ku otronan den e kaminda ku nos ta kana tampoko. Versíkulo tres awor. Kie ta bisa? Pasobra e bobonan, na mi kambi'é, pasobra e insensatonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Versíkulo kuater mesora, ma e sabínan a hiba zeta den un flasko huntu ku nan lampi. Nos konosé e historia, nos sa kie ta representá. Tur ta tin e palabra di Dios. Tur ta tin zeta tambe. Anto tur su lampi tabata sendé tambe. Mi ke, mi no ke nos focus mucho riba e diferencia entre nan dos. Tur ta tin lampi, tur ta tin zeta den e lampi, tur dies su lampi tabata sendé. E úniko diferensia tabata ta awor ku e sinku prudentenan, ademas di nan lampi sendé bon di trim, ta tin un bòter chikitu ku un tiki zeta èkstra. Anto akinan mi ke bisa, nos tur ta riba e mesun kaminda, pero tin rumannan ku tin un tiki mas eksperensia kristian ku otro. Nos ta mira e diferensia awor? Anto hopi bia ta esnan ku tin un tiki mas eksperensia i ta dor ku nan a pasa den kos, nan ta bisa, Bo sa kiko, semper ta bon pa mi di un tiki zeta èkstra. Anto mi ke enkurashá rumannan aminta pa nos tur, nos no ta e insensatonan, ma nos ta esnan prudente. No tin mester di siña di bo mes foutnan, bo por siña di fout di otro hende tambe. Nunka ta di mas pa buska e guiansa di e Spiritu Santu. Tin un kos ku mi a bisa hopi aña pasá na iglesia di Groot Davelaar, segun mi bisa kinan tambe na e sala ariba. Nos ta resa hopi bia na Dios e Tata, nos ta klama na Hesus, pero e porsentahe den kua nos ta buska e Spiritu Santu ta muchu ménos komporá ku e Tata ku e Yu. Ta hasi pregunta, e Spiritu Santu ta ménos Dios? E Spiritu Santu ta kompadesé ku nos meskos ku Hesus? E, Rumannan, no tin mene duda pa kontestá. E Spiritu Santu ta kompadesé ku nos meskos ku Hesus? Meskos ku e Tata? Ta un Dios manifestá den tres divino persona. Nan tur tres ta komprondé bo i ta sinti pa bo mesun kos. Si nos ta buska, nos ta buska Dios den tur su tres fasetanan. Mi ke kurashá nos pa nos buska e Spiritu Santu su guiansa mas den nos orashonnan tambe. Awor, e sermon aki no ta bai ta largu. Ba na versíkulo sinku. Ke ta bisa? Awor, miéntras ku e bruidegom tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i a pega soño. Kiko nos a bisa awor atu i no focus riba e diferenshanan. Beibel ta bisa ku delaster un di nan, tantu e prudente komo insensatonan, nan tur a kabishá. Ta spera yu hende ta kabishá awe meinta. Sei ke men ku mi ta papia un poko laf. Pero bo sa kiko ta e sintimentu di kabishamentu, ta bèrdat? Ki ora bo ta kuminsá kabishá? Ora tempu ta man'é en ta pasa bai òf ora bo ta den un reunion anto e kos ta bira langdradig, anto un dado momento bo ta kuminsá sinti promé wowo ta kansa un tiki. Sí, wowo ta kansa un tiki. Despues djei bo ta ai di bisa, ai mi ta ser'é un rato asina, ta bèrdat? Mi ser'é dos sekondo abié bèk. Anto, bo sa kiko ta e kos prèt di ora bo ta kabishá? Ku segun bo ba sera bo wowo dos sekonde, pero hopi bia ba ser'é mas tantu ke esei. Anto ora diripiente bo bin bei, anto bo ta bo ta un goròl. Manera mashá interesá bo ta den loke ta pasa. E dies bírgennan tabata warda e yegada di e bruidegom. Nan ta bisa ora bo ta kasa bo mester bo mester ta semper lat. Ami ta eens ke koi pero doet er niet toe. Nan a warda, nan a kansa. Tur dies a kabishá, tur dies a bringa e soño, pero na final tur dies a pèrdè e bataya kontra e soño. Ta tin ku guli un rato awor aki pasobra esaki ta algu serio rumannan. Hopi bia den iglesia nos ta pensa ku nos ta e bonnan, nos ta e die, nos ta e sinku birgennan sabí, nos ta esnan ku ta hasi e kosnan konforme Dios su boluntat, nos ta bon pará. E Beibel ta bisa ku tur dies a drumi. Mi ta hasi pregunta awe mainta na iglesia di Buena Vista, iglesia di Seru Sion. Akaso nos komo iglesia kompleto nos, nos, mi ta inkluí mi tambe, di awe ta di tur hende nos ta nos ta papia di dje, akaso nos tur a pega soño? Beibel ta bisa bon kla, nan tur a kabeshá i nan tur a pega soño. No sinti bo nunka ku bo ta mion pará, pasobra ta juist ora bo no ta kere bo a pega soño, despues bo a kuminsá baba tambe. Anto si nos pega soño anto baba komo kristian nos ta den un problema real, rumannan. Ta esaki e parábola ke bisa, nan tur ta tin lampi, nan tur ta tin zeta, nan tur tabata warda e bruidegom. Nan tur tabata ansioso, pero nan tur a kabishá. i nan tur a drumi. Awe meinta. Bo ke keda afó? Esei ta e pregunta. Mas ora Hesus a konta e parábola aki, el a kont'é den manera ki, pasobra si el a bisa e disipelnan bon kla, nan a bisa kla i raspá ku e no ta bai bin bèk mesora, nan lo a desanimá. Hesus den su sabiduria ta sa kon e ta tin ku tres'é. Nan no a komprondé den e momentu ei, pero segun nan tabata pasa tempu ku Hesus i despues nan a mira Hesus muri, resusitá i bai shelu, i tempu a pasa nan a bin komprondé Dios su tempu no ta nos tempu. Pero tin un bèrdat tambe tras di esaki, rumannan. E bruidegom, lesa ku mi versíkulo seis. Ma meianochi por a tende un gritu, ata e bruidegom a sali, a bin, a yega, sali bai kontr'é. Mi ta hasi e pregunta, Hesus a tarda? Hesus a tarda, rumannan? Por ta den nos manera di mira e kosnan Hesus a tarda. Pero rumannan sa tin un tin un realidat. E hecho ku e bruidegom a tarda no ta paso e bruidegom no tabata prepará. Hopi nos ta pensa, no, ta hendenan di e kasamentu ta na tardi, ta nan ta lat. Nos a yega misa bon trempan bin warda, pero nan a haña nan ku kontratiempo. Pero den e kaso aki no. No ta Hesus tabata mal prepará. Ta su pueblo ta esun ku tabata mal prepará ku e no por a bin ainda. Bo ta bolbe ripití. Rumannan, Hesus no a bin ainda pasobra Manera Bijbel ta bisa, Señor no a tarda ku su promesa. Ma ke ta hasi? Ta warda ku pasenshi. No ta Señor no ta kla, Señor ta kla anytime. E problema ta ku si e bin haña nos un tiki mal pará, probablemente e kantidat ku ta bai pèrdí lo ta muchu mas tantu. Anyhow, meianochi. Dikon meianochi? E setting pa e disipelnan tabata komprendí pasobra e solo a ba kaba i Spiritu di profesia ta bisa ku e sombranan di skuridat a kuminsá tuma over. Dikon meianochi? Por lo general ta e ora ku mas bo ta kuminsá bai kai den e soño dip. Segun mi mayoria hende ta drumi promé ku djesunor. Mi ta bai puntra ken ta drumi mas lat ku esei, pasobra mi ke sa hopi man ta bai laira. Tin ta mi muchanan, esun mas chikí vooral, asina mi ta renueve bati, den ki estado ke ta, e wowonan ta kuminsá sera. Ta yu hòmber di mi, e ta keda un tiki mas largu, pero asina e pone kabes abou, sera su wowo, ayó e ta. Mi ta papiando di un minüt, dos minüt, e pone su kabes abou, sera su wowo, asina ki el a bai. Tin di nos tambe ta asina ei. Nos ta pone kabes abou, nos ta dodo mesora komo kristian. Pero ki mi ke bisa? Por lo general nos ta drumi trempan, pero tin ora nos ke rèke, nos ke hasi mas kos, anto despues bo ta ripará, Na mi, na mi bisa esaki, tin ora nos ke keda wak Netflix te lat. Ba wak e promé seri, e koki ta bon, mi ke wak e siguiente. Na mi wak man di tur esnan ku no tin Netflix, no tin. E ora mas sabe ora tur esnan ku si tin. Pero ke mi ke bisa ku esaki, rumannan? Hopi bia Señor ta haña nos den estado aki. Nos ta bezig ta drumi spiritualmente pasobra nos ta pasa tempu ku kosnan di ménos importansia. Ami tambe tin Netflix. Pero e televishon a daña. Mi tin manera kuater luna ku e televishon, mi tin kuater luna ku e televishon dañá. Tur ora mi ta bisa, no, mi tin ku bai, mi tin ku bai e be drecha, pero ruman sa, mi ta sinti mi tok un tiki konfortabel pasobra mi no ta bai pèrdè tempu e ora ei ku e televishon ei grandi nèchi manera e ta. Pero t'esei ta e estado di e pueblo di Dios. Nos ta focus, rumannan, riba cosnan di menos importancia pasobra nan ta entretene nos. Ta parce como si fuera cu e cosnan di Dios ya no ta entretene nos mas. Si un persona bini e ta papia un poco laf, ay no, e ta papia laf, mi ta bini otro bia. Bo ta bini pa scucha hende of bo ta bini pa scucha Dios? Pa laf ke hende ku ta papia, Kiko bo ta bin hasi iglesia? Bo ta bin pa skucha Dios, no ta bèrdat? Pero ora nos ta laga otro kosnan ta okupá nos mente, nos ta kai den soño spiritual, anto ora ménos nos ta spera, e gritu di meianochi ta bin, Ata e bruidegom ta bini! Anto e ora ei tur hende ke manera ta bisa kore kabei gai. Énfasis di Hesus no tabata zouzé riba e personanan sino e estado di ta prepará. Versíkulo shete awor, rumannan. E ora ei tur, ta bolbe mi ripití, tur, e ora ei tur e bírgennan ei a lanta i a prepará nan lampi. Nos a bisa e iglesia kai, e iglesia kabeshá, tur a drumi. Pero ora di lanta, tur a lanta tambe, ta bèrdat? Beibel ta bis'é, tur a lanta. Ke men e sabínan a lanta, e insensatonan, tur a lanta riba e gritu di mei anochi. Anto kiko mas e tèks ta bisa? I nan a basi kiko? Prepará nan lampi. Mi ta bai un tiki bèk den tempunan di mi niñes. Segun mi ántes koriente tabata bai mas tantu, òf e ta bai, segun mi ántes koriente tabata bai mas tantu, anto mi mama, mayoria di mi famianan sa, mi mama tin e lampi kerosinnan, esun ku e balòn, anto e tin un mecha un tiki hanchu asina den dje, ta bèrdat? Anto normalmente e mecha ta Pa bo paga e mecha bo tin ku bir'é lag'é bai den e, si bo tin pag'é anto bo tin bir'é lag'é, si bo no por supl'é pasobra bo tin e balòn bo ke kit'é, bo tin ku bira e e manika anto e ta bai kompleto den e zeta. Ta bin bèk riba esei. Pero kiko ta pasa ora e mecha ei a kima un sierto kantidat di rato wardando koriente bin, e rant ariba ta bira pretu. Mira, yen kabes ta sagudí, bo san sa bon bon di ki mi ta papia. Anto ki bo tin ku hasi ora e rand bira pretu? Danki, Mechi. Bo tin ku? Bo tin ku kòrta e rand pretu ei, anto sende di nobo. Pasobra si bo laga e rand pretu, e lus ta swak swak. Ma ora bo kòrt'é, e lus ta duna e estado e iglesia di Dios ta, rumannan. Nos lampinan ta sendé hopi bia. Pero nos a lubida di trem e rand pretu ei, anto e lus ta mas dim. Ora e kohe aki menter anochi, kabezeto ku ta tin den e lampi ke la paga, nan tur a lanta pa nan prepará. Kòrta e mecha, dòp e dòp e pida nobo ei den e zeto atrobe, sendé na kandela. Pero ta tin un realidat tambe. So, Un ta e sinku insensatonan so su zeta kaba na e momento ei. Ta e tur dies su zeta a kaba. Atrobe, rumannan, focus riba e kosnan en komun. Nos tur ta den iglesia, tiene nan prudente, tiene nan insensato. Pero E eksperiencia aki di nos komo kristiannan, nos tur ta pasa dor di dje. Nos tur ta lanta fo'i soño n'e gritu di medianochi. Nos tur ta prepará nos lampinan, pero na final ta keda e ora ei, algun ta tin un porshon èkstra di e Spiritu Santu i otro no tabatin tene. Tin un bai riba mi blachi un ratu. Versíkulo ocho. I e bobonan a bisa e sabinan, Duna nos poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Nan a drecha lampi, drecha mesun kos, pero Nan sa ku si nan sali bai na e gritu di meianochi, nan zeta ta kaba, anto nan lampi ta paga. Pakiko nan a pidi e sabinan, Duna nos un poko? E lès ku nos tin ku saka for di e versíkulo aki, rumannan, ta masha simpel. Niun otro hende no por buska e poder di e spiritu santu pa bo. Ta ripití, Niun otro hende no por buska e poder di e spiritu santu pa bo. Bo no por ferwagt ku bo ta bin iglesia, anto otro hende tin ku kou voor pa bo, anto despues duna bo pa bo kome pa bo guli. Buskando e poder di e Spiritu Santu ta un asuntu individual e ta. Nos sabi esaki, rumannan. Pero tin ora, tin ora nos ta, nos ke hasi manera, ya, mi sa, mi, mi, mi ta kuidadoso den loke mi ta bisa. Antes ayá bo ta tin ku siña bo lèsnan pa bo por defendé bo mes den bida. Awe mi ta kasi mi ta kere ku nan ta siña muchanan, no, bo no tin siña mas. Wak tur otro hende, Anto usa nan kosnan, anto abo, abo skor ku loke nan a traha duru p'e. Den e bida kristian, bo no por skor riba esfuerso di e ruman ku ta sintá ban di bo. Abo individual tin ku buska e spiritu santu. Anto no ta sinbèrgwensa e bírgen prudentenan tabata ta. Un ta yuda nan no tabata kier a yuda, Pero, nan a komprondé tambe, Mi no por keda biba e bida kristian pa mi ruman. Un dado momento, mi ruman tambe tin ku siña komprondé ku e tin ku para riba su mes pianan. Anto, si nos bai keda asina aki un ku otro, un ku otro te na final, zeta ta kaba pa nos tur. Nan tabata prudente pasobra nan sa e ta preferibel e ora ei, laga nan bai buska nan zeta bin bèk, anto nos ta sigui e proseshon. Ki mi ke bisa ku esaki, rumannan? Sí, nos mester tin pasenshi un ku otro, bèrdat. Pero ora ta trata di bo salbashon, e ta di bo e ta. Bo por yuda, purba yuda e otro mas tantu posibel, pero ta yega un momentu ku bo tin ku pèrmití bo mes di buska Señor pa bo mes i ya bo no por trèk bo ruman mas bai kuné. Pero pa bo sa na ki momento bo tin ku stòp di trèk bo ruman, anto ora bo mester ta guiá dor di e Spiritu Santu si. Ta p'esei ta importante, rumannan. E Spiritu Santu ta un persona real e ta. E ta mesun real ku Hesus ku a bini na mundu, bisti e humanidat, kana meimei di hende. E tambe ta un persona real e ta. Nos tin ku busk'é, pidié duna nos guiansa. Versíkulo nuebe. Ma e sabínan a kontestá bisando, No! No ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bendedónan i kumpra pa boso mes. Bisa mi, ken ta bende, ken ta bende zeta meianochi? Ataba bo, bon prepará adelantá. Awor ora ku mas bo tin mester e zeta, bo no tin e zeta. Ki bo tin ku hasi? Ta mihó bai den telefòn buska bo tiki warda. Pa mi kore bai wak ku mi ta haña bo tiki warda, wak si nan tin zeta, anto tanten e proseshon si ta sigui bai. Kuantu di nos a yega aña nos ku nos ta tin ku buska bo tiki warda meianochi? Bo ta tin e informashon readily available? Segun mi 99% di personanan sintá den e sala aki, mi puntra nan awor aki kual botika ta na warda awe nochi, nan por bisa bo, a ménos ku bo ta traha na e botika i warda naturalmente. Ki esei ta bisa nos rumannan? Nos, den mayoria kaso nos ta mal prepará pa e gritu di meianochi. Bo ke keda afó? No laga ku abo ta kai den e grupo ku tin bai kore e ora nochi ei bai wak si ta botika Yahweh ta na warda òf si ta otro botika, pa e ora bo bai buska. E nos a yega na e parti importante di esaki si, versíkulo dies. Miéntras ku nan a bai pa kumpra, e bruidegom a yega. E grito bin, E bruidegom ta na kaminda. E no a yega ainda. E bruidegom ta na kaminda. Mi ta hasi pregunta awe meinta, Hermano, nos ta tendiendo e grito? Nos ta tendiendo e grito ku e bruidegom ta na kaminda? Mi ta papiando kos inkomprendibel, rumannan? O nos ta duda ku realmente nos ta hañando e señalnan ku e bruidegom ta na kaminda? Ta hasi pregunta un bia mas, Nos ta tendiendo e grito ku e bruidegom ta na kaminda? Bon, awor si nos a lanta sende nos lampinan. Entonces, iglesia. I esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, i e porta a wòrdu será. Nos ta tendiendo e grito, rumannan. Bo ke mi menshoná un par pa bo si bo mes no ta kere? Ki Mateo bintikuater ta bisa? Lo tin hamber i pèst na diferente lugánan. Ora nos a kere ta SARS ta e kos, a bin ébola òf ebola, mi no sa kon bo ta bis'é. A bin swine flu, a bin. Pero ki ta diferensha entre nan ku covid? Nan tabata mas lokal. Covid tabata muchu mas mundial. Ta p'esei nan a yam'é pandemia. Pasobra e ta mundial. Mi sa ku tin hende aki den sintá ku no ta kere ku Covid ta real. Rumannan, e ta real. Pero bo problema lo ta si bo ta focus riba esei i no mira loke ta bin despues. Covid a relahá, ta p'esei nos nos ta yen den iglesia awe. Nos ta sinta serka di otro. Pero nos komo kristiannan nos sí no por relahá, rumannan. Kiko mas bo ta mira? Sí. Nan no sa, tur e fenómeno naturalnan, nan ta periodik. Tin un momento ku nan ta hopi trai otro, despues nan ta man'é wanta, despues nan ta bolbe kuminsá atrobe. Kuantu temblor ku erupshon ta tin den nos área di Karibe e aña aki? Vários, ta bèrdat, mas ku normal nos sa haña. Nan tin ku lanta nos fo'i soño, rumannan, pasobra e señalnan ta kumpli. Kiko mas bo ta mira? Pobresa, guera. Kiko mas Beibel ta bisa lo tin? Mi ke kòrda, rumannan, riba Efesio seis diesdos, ke ta bisa, Nos lucha no ta kontra karni i sanger. Dikon ta importante pa nos rekonosé e señalnan ku ta tumando lugá rondó di nos rumannan? Pasobra e enemigu ta preparando un mundu pa sirbié. Nos a haña voorproefje kaba tur e medidanan ku a wòrdu tumá durante Covid. Bon por sali, bon por bai banko, bon por siña keseinan. Tur kos a bira online. Nan ta tene prepará kaba. Ki mi ke bisa ku e ser humano? Dia e momento yega ku e profesia di Revelashon tin ku kumpli, ku nan bisa bo no por kumpra ni bende, ta un switch nan ta draai bo ta den. Ta sea bo aseptá e marka òf bo no asept'é, ta un switch nan ta draai. Henter e asuntu di online ei no ta bai sirbi bo mas e ora ei. E gritu a tuma lugá, pero ainda ta parse ku nos no ta kere realmente ku e kosnan ta pasando ku nos. Anto e ora ei nos ta kore risiko di ta e dies, e sinku bírgennan insensato ku ora realmente nan mira, no, awor si kos a bira serio, e ora ei nan a kore bai buska zeta, nan tabata rijkelijk laat, anto ke a sosodé? E último parti dje vèrs ta bisa, E porta a wòrdu será. Menshoná mi otro un evento den Bijbel kaminda un porta wòrdu será. Ok, mi a tende dos, sí, nos ta bin p'e esun otro promé. Noé a prediká shen binti aña. No ora ku hende a bisa bo no, e por a prediká shen binti, e por a biba seishen, no preokupá bo kabes ku hende nan. Noé a prediká 120 aña. El a traha e arka. Asta ora el a kabi prediká, e porta di e arka tabata habrí. Nan a drenta e porta di e arka. Ken a sera e porta? Ta Noé a sera e porta. Anto hennan a para mira e porta wòrdu será. Anto kuantu dia Noé keda den arka promé ku awaseru kuminsá kai? Kiko nan hasi tur e tempu ei? Bofoná di Noé ku su famia. Taba yega un tempu, rumannan, ku e porta di grasia, omi ta menshoná, taba yega un tempu ku e porta di grasia ta sera, e mundu lo sigui Manera nada no pasa, nan no sa mes. Nan lo sigui hasi bofon di e pueblo di Dios ku a prepará su mes pa kontra ku su Salbador. E shete dianan lo pasa simbólikamente, pero ora e áwaseru kuminsá kai, ki bo ta bai bisa? Mihó mas skucha di Noe. Te ora ei, ni maske kuantu nan a purba habri e porta ei, nan no tabata por, pasobra ta Dios mes a ser'é. Hopi aña pasá, mi a bai Hapon pa promé bia, mi tabata papiando di 2008. Anto, aya nan Hapon e sistema di trein ku metro kesei nan ta masha masha bon organisá. Op de seconde nauwkeurig. Sin exagerá, rumannan. Si bo a kere Hulanda su sistema di transporte públiko ta bon hinká den otro, anto di Kòrsou ta malu? Esun di Hapon ta op de seconde nauwkeurig. Ta konta algu di hopi tempu pasá, situashon a kambia, sinembargo, nos, mi tabatin un bin bèk Kòrsou, anto mi mester a kue trein pa yega un overslagstation pa bai e airport di Narita. E mama dje muchanan a bisa mi, Ora nos bafo dje trein aki, nos tin ku kore. Paso djaki pa e siguiente, pa e overslagstation ta dos minuut koriendo. Anto pa nos hal e trein, bon bo kana, bo tin ku kore. Mane nos a para den porta, mane e porta abri nos a sali na kareda. Sali na kareda, dos minuut largo rumannan, sin para, dos minuut largo keda kore. Yega na e siguiente trein, drenta e porta asi, shup, sera nos tras. Asina ei, sin eksagerá rumannan. Mane nos a stap ei den e porta asi, shup, sera. Dikon nos mester a kore? Pasobra esei no tabata trein ku shofèr, ta trein komputarisá. Esei no ta para warda bo. Mi kurpa ta kue kepa vèl. Dikon? Pasobra e trein di Señor ta dirigí dor di Dios mes. E ta komputarisá. E no ta bai para warda bo. Ora e porta ei sera, ta sera el a sera. Si bo ta den, bo ta salbá. Bo ke keda afó? Versíkulo 11. I mas despues, e otro bírgennan tambe a bin, bisando, Señor, Señor, habri pa nos. Mi ta bisa e suave, pero mi por maginá mi ku dado momento e grito kuminsá bira desesperante, pasobra nan sa e selebrashon ta paden, pero nos a pèrdè nos chèns. Dikon? Pasobra nos no tabata sufisiente prepará. Ruman sa no tin nada mas doloroso ku e palabra mihó matende. Famoso dicho na papiamentu, yu ku ntende di su mama ta kai den. Ya, rumannan mes a kab'é pa mi. E Palabra di Dios a laga sufisiente spiertamentu atras pa nos rumannan. Pero na e momento ku e porta e sera, anto bo a keda afó, bo no por blame hermana Silma. Bo no por blame hermana Noy. Bo no por blame Arilis. Bo no por blame brother Chopai. Bo no por blame Henry Alberto. Bo no por blame Cristo, bo no por blame Señor, bo no por blame bo yunan. E único persona cu lo carga e consecuencia ei ta abo pasobra ta bo mes a caus'é pa bo. Dios tene misericordia di nos. Rumannan, si ora bo yega cielo mi no t'ei, no sinti bo tristu. So ami por blame yu hende p'esei. Ojalá mi ta sarbá. Ora bo tambe keda afó, Maske e palabra lo duel bo, pero lo bo komprondé. Tu hermana sa kiko ta e duele real? Ora e hende a komprondé ku m'a haña oportunidat. E Salbador aki a duna tur kos pa mi. El a hasi tur kos posibel pa mi salba, pero ta mi mes a neglishá e oportunidat ei. Si awe bo ta sinti bo kurason ta wòrdu toká dor di e Spiritu Santu, Manera Bijbel ta bisa, No hasi bo kurason duru. Señor ta yamando bo, tin kosnan bo tin ku laga un banda. A yega e ora, rumannan. Si Señor no a bin ainda, pasobra e ta tin pasenshi. Realidat ta ku e iglesia ta drumí. Sabí i bobo, nos tur ta drumí. Iglesia di Seru di Sion tin ku lanta fo'i soño. Versíkulo 12. Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Mi ta hasi e pregunta, Señor konosé nos? Señor konosé nos, rumannan? Kon nos ta kontestá ku duda asina? Señor konosé nos kada un individualmente. Ojalá ku henter iglesia sinta aki den awe i mas hendenan por salba, pero ta bai tin e realidat tambe ku Señor lo tin ku bisa algun di nos, manera Mateo shete 21 ta bisa, no tur ku bisa Señor, Señor, akinan tambe nan bisa Señor, Señor, habri, entonces tur ku bisa Señor, Señor lo heredá e reino di shelu, ma esnan ku hasi boluntat di mi Tata ku ta na shelu. Rumannan, na e dia final ei, lo tin personanan ku a bisa, Señor, Señor, ku lamentablemente Señor lo tin ku bisa nan, Nunka mi a konosé boso. Esaki tambe mi ta bisa hopi. Hopi bia nos a usa Mateo shete bintiun pa piedra e otro denominashonnan kuné. Nos ta bon, nan ta malu. Pero e tèks ei den Mateo shete bintiun no tabata pa e pueblonan pagano òf otronan, e tabata pa e pueblo di Dios mes. Nos hopi bia nos ta pensa ku ta pa hendenan ei ku no konosé Señor nan e ta bisa esei. Pero e ta tristu ku bo a kana ku Hesus, e ta tristu na final, Señor tin ku bisa bo, Mi no konosé bo. Ki ora Señor ta bisa bo e no konosé bo? No sé ki para ke tu pensa riba esei. Na ki momento Señor ta bisa bo e no konosé bo? Mi usa ilustrashon i para bia. Mi ta kont'é awe atrobe. Tempu mi tabata yòn, nos tabata, dor ku mi tata tabata traha na MCB, nos tabata bai vakansi djòp. Mi tata a bai ku penshun, pero nos a keda haña vakansi djòp. Un dje dia nai mi ta kana den gama bai kopiar algu, mi ta kana ta bai bek e ofisina, un duende, un señora a para mi di ku mi, Abo ta yu di Wim Boekhout bo ta? Mi di ku ne, Si, ta bèrdat. Anto e di ku mi, Bo sa dikon mi a rekonosé bo? No pa bo kara. Tin e ta bisa mi parse mi tata. Pero di ku mi, mi a rekonosé ku bo ta su yu na bo kana. Ruman, si bo ta kana ku Kristu, hende ta rekonosé esei na bo kana. Pero si bo ta kana ku Kristu tambe, te ora e Señor por bisa bo, Mi konosé bo. Anto, ora Señor tin ku bisa bo, Bai for di mi, pasobra mi no konosé bo, ta pasobra wèleswar bo a sinti den iglesia, wèleswar bo ta tin e palabra, bo ta tin e lampi, Wèleswar bo ta tin e Spiritu Santu tambe, bo ta tin e zeta, pero un dado momento bo a stòp di kana ku Señor, e zeta kaba, bo no a buska mas, anto e ora e Señor tin ku bisa bo na final, Mi no konosé bo. Ta solamente ora nos ta transformá den e mesun karakter, den e sistema di kana, manera nos Salbador, e lo por rekonosé nos komo su yunan. Beibel ta bisa bon kla. Na nos a wòrdu duná e poder di wòrdu yamá yunan di Dios. No tur hende ta yu di Dios. Esei tambe ta un konsepto ku hopi hopi persona tin robes. No solamente den e denominashonnan kristian, pero den paganonan tambe. Nos tur ta yu di Dios. Mm-mm. Beibel no ta siña esei. Nos tur ta kreashon di Dios, pero yu di Dios ta solamente esnan ku ta kana konforme Dios su boluntat. Ta p'esei Enòk por a wòrdu tumá na shelu. Beibel ta bisa, despues di tur su hererenan, el a hasi kiko? El a kana ku Dios. Anto pa nos wòrdu yamá yunan di Dios, nos mester kana ku Dios. Nos último versíkulo i e spièrtamentu pa nos. Ke ta bisa? Sea alerta anto, pasobra boso no sa e dia ni e ora ku e Yu di hende ta bini. Nos mester dje zeta ei ku ta e Spiritu Santu. Ta bai ku rumannan den, nos no bai les'é pero bo por les'é na kas. E buki di Echonan kapítulo ocho. Nos ta kòrda Simon e mago, rumannan? Ora el a mira e disipelnan a pone man riba e hendenan, anto nan a wòrdu yená ku e poder di e spiritu santu, ke el a bisa nan? Pero ke el a pidi nan bendé? Bo por bai studi'é. Na mi na mi naba e tèks spesifik. Echonan kapítulo ocho, versíkulo nuebe te bintidos si mi no ta ekiboká. Pasobra tin ora mi ta skibi handa pout anto despues mi mes por lesa e atrobe. E no a pidi nan e spiritu santu. El a pidi nan e poder pa pone man riba e hende duna nan e spiritu santu. Rumannan, no laga nos ta hende ku ta nos no laga nos ta Simon e mago. No laga nos buska moda di hasi kos pa otro hende mira. Laga nos buska, anto no bon bo kumpr'é ku sèn tampoco, esei ta e bon di Señor si. No laga nos buska pa duna otro hende e poder di Spiritu Santu. Laga nos buska e Spiritu Santu pa nos mes. No e abilidat pa dun'é, sino e poder di dje den nos mes, rumannan. Pasobra ta solamente e Spiritu Santu por guia bo den e ultimo dianan. Ora e anochi a bira skur, ku bo por sinti un tiki manera Hesus a sinti, Tata, pakiko bo a abandoná mi? Bo mester tin e Spiritu Santu pasobra t'e ta bai guia bo den bo bida. Mi ke eksortá nos rumannan, a yega tempu pa komo iglesia nos lanta for e soño. Mi ke bisa sinseramente, mi ta kere ku nos ta bayendo den bon direkshon, pero nos no a yega ainda. Pero e ta rekerí esfuerso di nos tur, rumannan. Un por ta un hende so tin dilanti dje garoshi ta trek e bai, tres den dje ta duna instrukshon, anto tres patras en bes di nan yuda pusha nan ta tene. Anto e pober sun ei so ta, awe mas so ta basta sintá na piano, e so ta soda gota grandi, anto tur sobrá ta sea kapi zeeman aan wal òf nan ta strobando e kos. Bo le bisa loke mi bisa dos siman trae otro den lès si. Señor su propósito lo cumpli cu mi, sin mi y E último verso trobe. Sea alerta anto, pasobra boso no sa e dia ni e ora cu e Yu di hende ta bin. Si bo wowo sera aki un ora, e yu di hende bin pa bo. E siguiente bia ku bo abri bo wowo ta dos kos bo por mira. Hesus biniendo pa buska bo, òf e di dos morto Herusalèm nobo bahando kaba ku e santunan den dje. Nos no sa e dia i e ora. Awe mi ke eksortá nos komo iglesia, komo Seru di Sion, pa nos tuma na serio e spiertamentu aki. Bon Dios por bendishoná nos sabiamente. Awe merdia nos ta gradisí Brother Giovanni pa e palabranan ku el hespa nos. Awe nos ta klausurá, nos ta ku e himno 306. Laga nos lanta para rumannan. Pabien ta na su lugar, rumannan, ku nos por hasi un orashon di konsagrashon. I e okashon aki mi ke pidi nos kada un te kaminda por nos bai nos tur ku por laga nos bai ku nos guia. Laga nos resa. Señor nos Dios, aumenta nos a comprende Bo palabra, Bo spiertamento y Bo yamada na cada un di nos. Nos ke pidi Bo, Señor, pa Bo hala nos mas cerca di Bo. Manera nos a caba di canta, Señor, pa nos por ta yega na Bo y cu nos bidanan por ta transforma, cu nos cana ta e cana di Cristo Jesus. Como iglesia, Señor, nos a drumi. Como iglesia, Señor, tambe nos a tende grito di medianochi y nos tur a lanta pa drecha nos lampina. Pero obviamente, Señor, nos ke pidi Bo yuda nos pa nos cada un tambe por ta personanan cu ta busca di tin e boter chikitu ei cu mas di e seta di e Spiritu Santo. Nos tin mester di dje, Señor, pasobra ta solamente E por guia nos pa nos cana den Bo caminda, preparando pa Bo pronto binida. Nos realisa, Señor, cu no ta tempo no mas pa nos hunga cu nos salbacion, sino nos mester ta prepara na tur momento, Señor, pa ora e grito di medianochi yega cerca, cu nos por uni cu e procesion y drenta den e celebracion ora Bo manifesta riba e nubenan di cielo. Bo conoce cada un di nos personalmente, Señor. Nos ke pidi Bo na un manera especial, O Spiritu Santo, cu Bo por sigui papia na cada un di nos su curason. Cada momento, O Spiritu Santo, recorda nos di nos yamada y recorda nos, O Spiritu Santo, cu nos ta un pueblo peculiar y cu un prijs caro wordo paga pa nos salbacion. Pa na final, O Señor, nos no tin cu bisa, Mihó mi atende, ma na final nos por bisa, Ata nos Salbador, nos a sper'é i El lo salba nos. Permití nos, O Señor, awe tuma esaki na serio den nos bida. Pa asina nos por wòrdu kontá den e bírgennan prudente, kasi tur e preparashonnan ku a permití abo, Señor, obra den kada un di nos su bida. Esaki ta nos humilde orashon i nos petishon p'e mérito di nos Salbador, Kristu Hesus. Amèn.